taraftan geliyor. Bence de bu düğün sesi mi, nagara sesi geliyor ama düğün müdür nedir? Vallahi düğündür. La valla ben de hele çok iyi oynarım. Gidak siz kurzumuzu tükak. Bu soğukta biraz terler hiç olmazsa donuyor. Ben iyi oynarım yoksa siz. Ben hele oynarım hiç düğün ayağa kalkar. Taha! Ben folklor... Taha! Bu çocukluğumdan beridir oynayan ben. Ben de folklorda yarışmaya girmedim mi? İkinci olmadım mı? Ya bir yere git bize şey yap, ben arkadan ikinci oldum.